Bonsoir. Monsieur le maire, madame la présidente de l'association de l'Étoile Bleue, mesdames et messieurs élus, chers Lourdes, c'est un grand honneur pour moi de pouvoir me retrouver ici, comme je l'ai fait pour la première fois il y a 32 ans. Que de la grotte de Sainte-Vierge de Lourdes. Comme lorsque nous avons signé l'accord du jumelage de nos cités mariales avec le maire de l'époque, Philippe Douce de Blasi, puis avec son successeur, Jean-Pierre Artiganave, nous en avons rempli ces pages d'idées, des propositions des confiances mutuelles et des liens et d'amitié authentiques. Je peux me retrouver ici aujourd'hui comme je l'ai fait lorsque la statue de Saint Paul II, citoyen d'honneur de Częstochowa, a été inaugurée et consacrée à l'ordre. Comme lorsque avec ma femme et nos filles, nous sommes venus alors pour l'héritage privé. Comme alors je peux me tenir aujourd'hui parmi de vrais et fidèles amis de Częstochowa et de vrais amis de la Pologne. Chers amis, tant de choses se sont passées pendant cette période. Tant d'habitants de Lourdes et Częstochowa ont été impliqués dans nos relations mutuelles. L'extraordinaire charisme de la regrettée Marie-Thérèse Chopin, soutenue par son maire Pierre, a fait ce rassembler un grand groupe de Lourdes dans l'association Étoile Bleue. Ce sont ses membres avec ses présidents successifs, dont le regrette Hubert Lande, avec son épouse Yvette, et Suzanne Lacroix, ont offert leur cœur, leur talent et leur temps libre pour notre ville Częstochowa avec un grand engagement personnel. L'association L'Étoile Bleue de Częstochowa a été présidée avec un grand dévouement par ma de femme épouse. Elisabeth. J'exprime ma grande gratitude aux habitants de Lourdes, des deux villes, Lourdes et Częstochowa, pour leur participation à la création de véritables liens d'amitié. Je tiens à remercier Monsieur le maire Thierry Lavitte, Madame la présidente Suzanne Lacroix, pour leur initiative d'organiser le jubilé de la coopération entre nos villes et pour m'avoir invité à participer à son célébration. Chères mesdames et messieurs, que notre amitié perdure dans les générations futures, celles de nos enfants et petits-enfants. Que le Saint-Vierge, patron de des villes, les protège. Vive notre amitié, vive notre fraternité. Merci de votre attention.